Heran mana? Deket pemotong. Beli nyongkolan. Obeng ah. TBG. Hepen gawe nih. Kalau gemuk lagu aku dulu. Salam kenal personil baru. Nih keturunan Arab nih. Nih Flores kayak. Nih wis ganteng nih. Rurung no masih sepi. Personil masih sepi. Tewal. OTW wah. Hah? Apa nih, Nen? Ambilin lampaq. Seprat, au, Prat. Ndem liton teh, mai, moyo julu. Sani doang kecek congok nih, leq julu nih sepi kanak-kanak nih, ojok motor doang. Sonar Dawai Official. No nyopir no, Masur sebagai sopir. Naruan no. Suprat, lalo anu, nane ni lemaq ane, lalo kembe. Lah, lalo kimochi bebek ni. Rizky Aldirta, bau ente milu, ya sila semeton memilih milu, milu moye, gas. Nani telep sampai belen gawe nani. Sampai nenabuh. Suprot, biasalah anak muda ehet. Merariq angkat tuh, merariq. San. Embe lain Parhan. Kalau Mas Parhan udah berangkat ke Sumbawa. Hah? Sumbawa. Berarti saya variasi nani. Hah? Dende engkah beng coblos variasi ah. Dinat. Maq kita run video nuin de naraq gati katak doang. Pokon araq run coblos variasi leq julu badaq ko. Nden mai. Kita nuik variasi. Izul Azim, tiang ngantih leq luah bang, tiang epen gawe. Izul Azim, oke, terima kasih, silahkan. Suprot lemaq ah, oke, siap. Nani be mampu rapet nih meh. Untuk hari ini Mas Farhan nggak ikut ya, dia pergi ke Sumbawa sampai beberapa bulan ke depannya. Sandi, hai cuma variasi terus. Kita sama sih. Hah? Udah biasa. Kamu entan leq anu entan, nyek kemimpin entan. Asal ndeqman tao anu. Jep-jepan kanak-kanak no. Laguq dendeq ke aku entan variasi. Oh, ini takut-takut bani. Lah, anu, bukan grogi, aku dilatih kaca parah biasa dari dulu. Grogi kembe curhat, angkat curhat. Curhat dong, mah. Nah, kalau saya itu nggak pernah, biasa cuma jadi pewakili Mas Farhan. Terus? Kalau masalah variasi, jujur aja, Wan, kurang bisa. Bisa, laguq dendeq ke aku enggak engkau angkat. Izul Azim, nani kelaq manis jari kanduq, siap. Alhamdulillah. Panduri Record. Bareh aku murian nyusul, nyusul bes meton. Kevin Ilhami, ape tegawe leq Sumbawa Farhan, Bang? Nah, lalu ape? Bu ape? Lalu meroyek kalau dia bilang. Angkaq kan te masih meroyek, kete ape? Iya, lalu meroyek kan bete-bete yang sabrik dan Ah, enak, sanggup merariq. Iya, iya, jaga no, ya, dek, jangkau. Zaini Dagul Official, lancar jamaq Bang Henry. Nggih, alhamdulillah, semeton araq, jaq poro-poro. Siti Wulandari, masa iya lalu ke Farhan? Oh, semeton lalu, ndeq nyadu coba nih. Lalu kalau Mas Farhan udah berangkat dari tadi jam 8 pagi. Jam 8 pagi ya berangkat. Farhan, mah. Berarti ndeq naraq jelo nih, sabar ulih. Rizky Aldirta, bau ente milu leq kecimol, Bos. Milu be turut mudi ya. Itu mantu, silaq. Izul Azim, kanggo lagu bang. Kanggo doang gitu aja. Izul Azim, saya milu dancer. Hai dancer. Wen kance Tiara. Pandu Record. Tetap lancar jaq Mazia, ite jaq piran telampaq malik ke Mazia te. Pandan Duri, lemaq melampaq side lamun araq lebih leq Azia. Antih wahane. Kan wah ie, ie taq aturan. Lamun araq lebih leq Azia baru lampaq Mazia meno kan. Antih jelo Minggu pasti naraq. Supra tumben araq kota ni, ampoq tumben live. Ndeq kapuq tumben araq kota ni. Aku lalo mancing doang leq kan rubin lamun libur. Rudi Firmansyah, bau te milu ndeqn kanggo semeton. Jauq Malaysia, jauq kete. Izal Azim milu Bang Radit gagah sandi. Oh, lasing ah. Coba cengiq sandi cengiq. La ilaha illallah. Sirin cengiq marun kelaq manis nurun. No, personil kile Arab no. Ah, murun dengan Arab run, no, serius no. Kenalkan namamu dulu siapa? Rian. Rian, dari mana? Akrab. Nah, ndeq bulu saq maraq model piran meposting no ni, coba. Gitaq run julu. Aparan meni? Hah? Mulet no ni. Ndeq cap meq mulet ni. Lah. Supra, dem cara nenak, ye, entan mane, Bos. Berembe takaq iraq side Lembak Barat, aku Tanjung Luar leq kaq mancing, kemacem dah dateng Tanjung Luar dong, wah serap. Ngeremon side. Ipan Herwana, mbe kakaq Tiara nyusul kadu motor. Mana Lotong Parahan mungkin baruq jok anu, jok pelabuhan Kayangan. Rudi Firmansyah, bale taq kawan. Ngakalan baruq mesalai pileq Sarawak, entot. Zaini Dagul Official. Geros Abang, mudahan tetap sehat buat kedua Azia dan lancar. Amin. Amin. Al-Fatihah. Rudi, wah ke beli minyak genset sandi tie. Aoq. Nah, ni ye ni. Ni Teza ni. Ni Teza baruq milu ni bejagoan lain ni. No. Telu jelo telang. Ah, ni Mas Embung ni. Mas Embung Al-Fatih. Halo, guys. Eh, tuan, kakinya tuan, tetep bukan telu. Izal Azam, saya sopir tie, mun Bang Aryo jaq. Si Intaon mainnya. Anu, Masur nyopir, Masur sebagai sopir, no, ya. Ayo, gas, gas, gas. Gas, gas. Taoqne main Aziano, taoqne main nani. Oh. Lembe tuh main lagu, nani bukan. Anu, no, deket bawah. Iya. Lembe. Ngiring Nazia piran. Wow, oke. Kance Desian. Oh, iya, iya, iya. Aoq, Suprat. Aoq, aneh dateng angkaq memilih mancing lemaq jelo Jumat. Gagah Sandi marun tempeye. Ramadan balikan Tiara ke Jeparahan. Oh, balikan lae waran sebulan. Izul Azim, taoqde main Nazia, taoqde nane Mas Embung. Embung. Lembe taoq anu nini. Kananan ni sekali, wah. Kananan, kananan, kananan. Kananan, Popir. Kanan, kanan. Suprat, lemaq dateng kena Sherlock. Oke, siap. Malika Febrianti, mbe leq caput ani. Malika anu jage ni. Malika Jaya ruen ni. Anten. Ye wah Jaya komen ni. Suprat tantanganku Henry sekali, Bos. Henry bejaga lain lalu ngibot, bisa keyboardan. Aku ni adiin. Rudi Firmansyah, suruq Sandi dodoan, nyemprot ngeraos je. Weh, ini nyemprot lalo ni, ni Rudi ni, San. Rudi, dem taun Sandi pemimpin variasi nani. Lai semeton oleh leq Batu Bolong no, ha, dengan bekanan ye belauq. Dengan bedaye nie jok kebat, milik pecat, laeq nani pemimpin variasi jari ne, he. Geraan. Ayo kita OTW, oleng, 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 bosku. Tekan, Man. Hah? Malika Febrianti, wah, lito moyen ane dateng, wah, daraq kancut ne dateng, wah, jok sepatu. Aoq, ndeq kancut main julu ni, sumpret, kecek petolang. Suprat. Prat, salam jaq ya bos aoq. Waalaikumsalam unine. Rudi Pemasa, pasangan Alham Sandi leq Batu Jangkih. Wah, lueq personil baru. Nah, ni Udin ndeq tao naran, selapuq ni telu personil ndeq tao naran doang ni. Sega Sila. Personil baru, guys. Firia. Apalagi nak ni enggak tao leq keru-keru diriq ni. Lo tebok. Duren entet ni. Sai aranne dancer Asia Musik no, saq bedoe semamaq no. Tia kena. Dancer Asia Musik. Oh, Tia. Wah, merariq Tia. Rizky Aldeta nu jomblo jage Sandi. Oh, ni memparan jomblo. Eh, bilang gawe ton ketemuan. Eh, uwi mbe lain dengan nabuh pertama, kesan pertama mbe lain telang. Angkaq ngatong cewek, angkaq ngatong cewek no Brian no aran no. Leq Om Nazia taun milu Teza Ronald Robin gitaq leq buk-buk. Nah, iye wah no, Teza wah no. Teza. Nazia taun milu leq buk-buk ne ya? Iye ruem tie. Meren buk-buk ruem. Banyak cewek, guys. Eh, dia belum tahu kita main di mana. Dia belum tahu ayam geprek. Eh, pun kate, senggol dong. Eh, 11-12. Tapi cuma nyala, nah. Nah, iya, wah. Sagra Firia, ambil lain main nani. Ah, main leq Semaya Lombok Timur, coy. Enggak tahu? Ada? Araq. LMB. Wayah nu merariq baru ini masalahnya ketua. Jauh awal. Mbe Mas Embong, Mas Embong. Saya, hai guys, perkenalkan nama saya Bule. Kakak, kita stiker dia dulu, sedulur apa aran dia? Sedulur Azia Musik, jangan lupa di-subscribe. Saya minat dia. Cak Henry. Thank you ya. No, pinaq stiker, gratis, ganteng. Santi desainan. Rudi Permansyah, pade entan kesiet setia dait Sandi. Iye, wah, Sandi jaq neremung kalahan, ya. Supra, tao mauq Robin to sekelar. Ape mauq emprat meh juluq meh bagi-bagi juluq lah. Kanggo mesaq doang. Tiara Sejati, Tunggal Sejati, oh, Tunggal Sejati Official. Mit Tiara, Tiara nyusul kadu motor, bosku. Itu lazim. Nanil bedait malik Mas Bong. Oke, siap ditunggu. Wah, rapet nih, Osikur dateng keni. Sagi Pila Firia, ngepen aku leq Mas Embung, ah. Side nine apa mame juluq? Lamun mame jaq ndeqn terimaq fans, lamun nine jaq terimaq, no. Nine apa mame juluq ni? Ah, aku dah apa-apa, nine mame, silakan. Nah, kita personil lagi Arab, no. Ah. Pasti ini side ndeq bedoe, lama. Mbe alis no sebek laeq siq paoq no. La ilaha illallah. Sebek laeq siq paoq mungkahan milu pire jelo ndeq milu. Ketua Sandi, mbe leq Sandi. Mbe leq mbe tekene. Suralaga. Suralaga mbe deket bebenes no. Di luar Suralaga kota. La ilaha illallah. Angkaq murun dengan dese tampang laguq. Laguq kota lo katrok. Pokok pemain julu aku kance Sandi paling setia. Iyo, kecem do kenaq no. Kecem do dah bepasangan beli bensin. Wah, piran badeq Rudi kance Sandi, beraye jage bebek, geni dong kecem bejangkongan beli bensin. Ternyata nu geng setia, nah. Keprat, puas, aru beli bobok no, lar ndeq asa ape-ape, wah, mai ape dunie. Aoq, mesaq doang, aku pun kate laeq kentut. Ada sekediq, pepang kayu. Sagisa Firia, wah, uleq yang ndeq leman Malaysia, ndeqman, bosku. Karing 2 taun unin. Ramadan be taq balen Tiara, eleq Lekor, Jana Pria. Eh, kita live sampai ben gawe nih ya. Kita nabuh-nabuh di sana ya. Gimana? Pas gati anak koyok budak. Araq-araq bae. Kena jaq puas duren. Jalannya ke Sikur lah, kodeq-kodeq maiq. Aneh kita lah. Ndaraq mele kenalan ni kance Abah Arap aran ni. Abah Arap. Prat, ma, ake pendene sekidap. Nao, gawe pendene ite jaq nyodoq, wah, ite ngekos. Sakpeta Lapiria, ape jaq Arap side ni, lain lah kesulitan bacara nem. Sepegeh sasila ni. Aoq, sepegeh sasila, ape dikaq bace same ni lalo. Sasila Lapiria. Pira dancerna? Dancerna dua. San, say hello. Oh, araq dengan nelpon bebek. Para kerja. Para jaq kutang kebih mudah nelpon, main nak gangguan. Zikri Linggut baruq keliwat leq julun markas dah, oh, nggih. Lewat lampaq ite ni. Makanya belajar biar macam kadang toprak lasingan, coba bace aneh, sepegah sila-sila prian di tonaran. Rizky Aldirta, kurang seru ndaraq Farhan. Nah, ni teboyaq pemain julu nah ni. Slow ah. Sepil-sepil nah, Cina-Cina no. Jalannya goyang-goyang, Lur. Rizky Aldirsa, kurang seru karaq Farhan. Nah, ni, nah, itu kita dua kanak-kanak. Mberin Arab ni onyaq sebek kali sembarang maraq lain, no. Zikri Linggut, pire job de? Pire job? Job sawah tame maksud de side, Bos. Hai doang leq mudi ruen to. Aneh. Iya. Ni personil baru masih hai aran side. Epul, Muhammad Epul. Siti Wulandari dari Kaya Kakak Tiara tampil si Farhan. Aoq, ane le boyaq anu uni Farhan, ane le boyaq modal sina merariq ke Tiara. Kan wah pade badaq mele postingan anu. Ane merariq lemaq gas lebaran. Jari ni pun le boyaq kepeng julu juk sembawa. Ngeno jari. Izul Azim pade mare jage ruen, ndeq taon aran pade mare, bosku. Prat, lemaq kajah bacane, aoq, Prat, aoq. Masih musim manuk ruen to, masih musim buluan. Met bet job jok to meh. Zikri Linggut, baun temilu Lazia, silaq, bosku. Mem, baun milu-milu moye, silaq. Kami anti di lokasi. Prat, masih dong, kami hadiah julu meh. Taruh tamu cukup tidak ni lemaq. Kodeq laguq rorong ni. Izul Azim, mbe YouTuber Amazia, YouTuberne, ie nyusul kadu motor. Suprat, mase kosong bagian Lingsar, aoq. Side katih merariq ni. Aneh mukim meno. Jerik ni lenggot, milu moye jaq jari apa, pendak ke moye, angka apa milu jari meno saudara. YouTuber aneh, nyuting aneh. Rizky Aldita, mbe jaq lain Farhan ampun ndeq milu. Farhan lalu jok Sumbawa, lalu meroyek pete kepeng isi nak la, apa no, sinaq lambar Tiara. Masih bersama Bok Channel. Nah, ini nih. Tuh, batur-batur sekian-sekian anu, iselon doang nih. Nih, anu pengganti-pengganti nih. Halo. Halo. Sementara nih. Uprat lemaq balik lemaq, nangkane berari dengan-dengan tie julu meh, adeq mulah tamu juk te. Uprat, pokok Mas Andre paling gagah leq aja lasing, ndeq naraq bekalahan ite jaq. Yang lain mah lewat. Situ Landari ye milu, am sedeng nggih milu leq mudi taun, leq mudi truk taun nah. Dia di mudi truk. Eh, semaya, Ibu. Det semel undang dengan gagah main juk bale. Bau doang mele undang aja laguq pekandoq disi ayam taliwang, beberoq, kelaq manis. Lante. Slow ah. Pokokne ndeq naraq semenoq jaq telat-telat kaq dateng ndeq kau bae. Yo, anu jaq wah, wah, teda anu, bun kate jaq wah. Wah, langganan. Harus neno jaq, harus ayam bakar doang tuh. Iye, wah, ruan pemain julu ni lah, ilah araq sekeq marun Flores. Sekeq ni marun Arab, laguq Arab mulet. Prat, lamun side jaq sie-sie kandaq kelaq ketege maraq Prat. Jam 3.30 kaq dateng. Yandi Azia, araq cewek ngomen te salaman ko, I love you cewek, aran. Kesulitan laguq. Hai aran oneq no. Siti Wulandari, oh Ulan, Ulan, Ulan anu, Ulan Putu. Kanggo Ulan Putu. Rizky Aldirta, engkah jarin kecimal, jarin leq kecimal Farhan. Nah, ndeq jangkah laguq sementara. Nah, coba jelasan julu, Sandi. Sementara, insya Allah selesai Lebaran, insya Allah balik lagi. Astaga, selesai Lebaran jarin, Yuni. Insya Allah balik lagi. Astaga. Berembe Sandi, angkaq berembe ni. Atur aja main julu terus jari nani. Sapu be lalo batur. Main depan itu saya nggak tahu soalnya. Apa ya, mau kan? Buka apa, Bang Gat? Saya jadi pemain baru nani. Rizky Aldirta, engkah jari kecamatan Perenggah, engkahan. Zikri Linggut, side tukang keyboard non, nggih, bosku. Tukang empuk lasah. Yandi Azia, pade bedoe, mudahan sere ujan leq Malaysia, mauq ke kemoyo live YouTube. Gak cawit beto angkane. Supra, tukang orosan leq ente. Yo, bos, tukang orosan aku. He. No, wah, saq ngirim demak setir no. Stay halal. Assalamualaikum, Tuaq. Waalaikumsalam, Ruan. Yandi Azia, ujan wah jelo, due jelo, wah ni. Nah, itu suruq muliq aran tie, Mas. Uleq wah aneh. Lah. Kaum no taker ujan leq te, te masih ujan, leq bale masih ujan. Suprat, Malaysia bagian Ampenan. Maraq soal lalu baju kembe bae lah Suprat tiot. Sedih ruen batur-batur ni ndaraq parhaq ni, ruen cember-cember doang ni. Sai yaq variasi bareh ni terus. Pemain julu no sere aneh-aneh seke gitaq, ndaraq maraq laeq masih leq bale. Aoq, ndeq naraq kance no ni. Lebih pade merariq ni saq inti-inti no. Ozil kawin semuanya udah. Ozil merariq, Jaya merariq, Rudi lalo. Terus sai malik, Farhan lalo. Bih, wah. Ni sise-sise karing ampas-ampas doang masih. Nah, ni ruen ni. Karing sise-sise toq doang ni. Saq laeq pemain muri-muri noh jari julu doang nah ni. Julun balik deh, langan de liwat mbe balen deh, Bos. Rezeki Aldirta, mbe Angga jaq. Angga, Angga ni mau dateng. Sorry guys, mancet-mancet diriq nih, kanak-kanak nih nelpon, betaq-betaq ndang uni nih, telat-telat nih, bilin pade lampaq. Nah, jeke cengiq Farhan, berembe Sandi. Nah. Bisik bilin lampaq bis nelpon saraq-araqan kaye. Hah? Ndeq ngelek, karena nelpon lone, Lukis nelpon. Selapuq nelpon kadang-kadang ketebilin ni, ye laruq lampaq ni. Rizky Alirta, mbe leq main tie ni, main eleq, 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 eleq. Main eleq Semaye, Syukur. Hah? Awal, ada yang juluq nelpon. Liwat tie. No, wah kiri laim no, puk Sermadeng. Anu, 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 Mas Eri. Dari anu no satu perteluan no, baru no. Dia te, tema jok ligang. Tak dagang bakso dah kok dia. Rumah kode baru no, ya. Wah, rumah kode baru no, belok awal, belok, belok. Belok, tan. Iku lolosan nih, bosku. Wah, kemuni rumah. Ada apa? Mau belok dulu. Terus awal tamu jelotang lite. Dia kelewatan lain nih, semaye leq main nih, Rizky Aldirta. Lo. Awang kene kelolosan nih. Itu tebadaq supirnya. Anteh, anteh, anteh. Ni pen gawe ni. No, satu ini, no, telat-telat doang nih. Ya, Mas satu telat baru nani dateng nih. No, pen gawe no, gemuk. Den bau awal, no langan awal, jalan awal, no langan tie. Muter julu muter. Den bau lah telipet no, lorong kodeq. Si paling Zekio, mbe leq Parahan lalo jok to Sembawa, bosku, ndeq milu. Apan Muhammad, Papa mbe ke ngomen jaq ngelek, angkaq iye. Nun di joget nun. No, ye nun, oh, nun Ocet ngisi nani, no, nun Ocet baru dateng, no. Beda markas aja musik Pancor Lo Team, bosku. Mbe ke satu ke Henry, no, yen baru. Wah, julu, kedu motor. Piran main cek bagian timuq, Bang, ni kan timuq ni. Lah, anu kan, seker timuq masih ni. Mai dateng moye, mai, masih ketok ni. Ni orang gemuk. Nah, ni Dika. Nah. Dika Selebeo. Dika, mbe gawen? Ni rapet leq temante. Jauh. Mbak, maju, maju, maju. Awal kananan, awal. Maju, Mbak, maju deh. Side maju. Wah. Terus. Wah. Adok kelambi Parhano terus? Hah? Jago lu kecil, samain biasa lihat channel. Terus, apa? Wah, jalan. Jauh lete. Haji. Taruh dateng balen gawe nih, guys. Wah, rapet. Wah, lain. Sembawa mbe len Parhan, Kak Hen, Muhammad Hanafi, Sembawa Labang Keempat. Wow. Kita turun dulu. Kapal sih. Kapal. Zelep musik. Dengan telat doang nih, lebih pada nelpon. Kevin Ilham, bagian Aimal Mamban maksudku, Bos. Lemaq saq jawab merakit malik aneh. Nih CCTV, Padli Sariawan. Bawa lalu kabel tele bau sih tama sebenarnya. Muhammad Hanafi, mudahan pada baris silaq, bosku. Rudi Firmansyah, piran main jok Malaysia? Apa jauh nih? Nah, tetep aktif Rudi kan ya. Wah. Salam Padli ini. Halo semeton. Oh, ilah, ino. Jangan lupa like and subscribe CCTV Azhar Musik ya. Oh iya. Buat sama ini, sama kita satu universitas sama apa namanya, Azhar Live Musik sama CCTV Azhar Musik, AM Production, AM Studio. AM Studio, Mitra Azhar itu satu universitas itu. Sama tema, thumbnail, judul, isi video sama. Kembe juk Sembawa Parahan ya. Kerja. Proyek. Oh, mungkin ada pekerjaan yang pekerjaan lebih lah gitu. Ngerti-ngerti kita lah. Rizky Aldirta. Ane dateng tie, Bang, nggih. Nggih, baru sampai nih semeton. Sanusi, Tiara, oke. Masih ngaji. Tajam hasil kamerawan ya. Tajam hasil. Hampir tajam. Ini nonjok. Kalah mirrorless. Salam leq Padli, dan ada waalaikumsalam. Padli dan tepeten ya ampun ya. Oh, iya, iya. Waalaikumsalam. Padli. Waalaikumsalam, semetonku selapuq. Mudah-mudahan pada sehat. Rizky Production lah, Rizky. Berembe cerita, berembe kabar, semeton? Oh, hal lain nih, deh. Oh, iya. Arjan, ite kostum sekeq jaq, wah, jaq nyusul nih, aoq, nyusul, wah, bagian Sarawak. Ini masih azan ya, kita tunggu habis azan dulu, baru kita ngambil. Rizky Adirta, coba ketuan Padli, mun kenal Rizky, kenal dong. Kenal, kenal, pasti kenal, pasti kenal. Rizky. Ah. Rizky selalu dicari setiap hari loh. Salah itu. Udah di anu itu yang dicentrek-centrek pat itu. Iklan. Udah. Ini opsi no kan? Di opsi tambahan itu. Bagian apa aran si taoq dia, Bang? Ini taoq ente yang anu. Komen itu apa nama gubuknya di Kekale. Kekale, Semaya Sikur. Rizky Production bareh ke ngonten Padli, siap. Kemarin dengan Polres Padli, Rizky. Polres, Polres, Polres. Aku Polres, aduh, pacuan. Nah, emang ini kakak. Rizky Orang Polres ini kakak. Waduh. Bagian apa rantau dia, Bang? Coba mau kena marun dengan Cina baru aja mau sebungkus isi ke Rizky lagu lah. Maka Kamera HP ini nipu, ndeq tipu-tipuan, Bang. Nek HP ndaraq kena jenih, kan? Ndaraq jenih jama. Lillah. Asli, ndi? Asli. Asli. Oh, milih-milih ganteng kan? No. Ganteng, Bang. Pakai ganteng lah dikit. Nah, nah. Pakai lah efek dikit. Aku jeneng ngombe-ngombe. Saya pakai standar loh, nggak pakai filter. Ah. Udah jamar minyak muka ente maraq gorengan no. Ah, kan, Po. Jangan diklik gitu. Salam. Salam juga Bung Tia. Waalaikumsalam. Waalaikumsalam. Ah, kenapa saya bulat sekali? Aduh, saya kayak orang Flores. Azia, Azia fans. Semaya Papa Mbe tahu dia Bang Henry, semaya Kekale. Semaya Labuan Haji. Semaya. Syukur. Ngelek terus. Ngelek terus. Ah, gue bodoh aja. Ada Wan, pacuan Wan. Dia ketawa. Iku ada nu biasa. Panas. Biasa, anu. Ini panas. Jauh harga diri Indonesia. Kalau CCTV 2 jam ruwet kok. Punya kau nunduk ke jauh. Ya Allah. Gara-gara ini sing ngelag baru. Aku. Ini ya, aku ada jaga video. Ini mulai panasan HP. Tetep kasih lah, nampak aku. Karena nelpon jaga malik. Mungkin itu yang mati. Bener sinyal dia. Full sinyalnya.